Guarda che bedda. La mamma, sì. Almeno due. Allora, due mastichi all'estero. Due. Sì. Troppu assai due. Due. Sì, sì. Siccome no, è gghiunta a monella. Te fici magari. Dici no. Aeri. È gghiunta a monella, si sta spiegando se me ne matinate. E so che una matina. Un macello a ghionna. Ma quantu siti in casa? Io? Dui semu. Quannu m'arresta chi c'è l'esercito, quannu m'arresta dui. Tu, eh? E Lulù. E tagghiennu a macello? Nca, soccu fa? Tuttu u friscu 'n terra mi jetta. Fa pipì, a cacca. Acchiana tutti i banni e semu ricchi e abbusca. Subitu capisci idda. Ah no. È gghiunta a monella. Tu stagni accussì però, eh? Diciamo che monella, monella è gghiunta. E ci vonnu lignati. Tutta fozza. Cauru fa st'annu. Cauru sempri. Cauru, cauru fa. Vulissi aviri grandi ventu forti, però chiuvìu a sira. Ma acqua, ventu, tutti cosi appi a chiùdiri a sira. La mamma si scanta, fa chi dopu havi l'occhi sicchi. Ma che significa occhi sicchi? Picchì a chi dopu idda s'arruspigghia, capisti? Salve. La mamma. Senti, scusa, e s'arruspigghia. Ne sono 9 sti soldi, eh. Paghi tu, Maria? Ci tocca a pagare. Paghi tu? Sì, tocca a pagare. N'autra io.